Croeso mawr i chi gyd i'r Oedfa bore yma. Mae da gweld chi gyd yma ar fore fel Malin yn dweud. Chydig bach yn gynnes, ond ddim mor gynnes am ei di bod, diolch byth. Yn gweddill yr mis, un sil arall sydd i fynd, wel amlwg mae'n Oedfa pnawn yma am 3 o'r gloch yn yr Eglwys Methodistaidd, a wedyn dy sil nesaf hefyd. Mae dal yn mis Gorffennaf, dy sil nesaf mae'r Oedfa, ond dal fel arfer am 10 yn y bore a 3 yn y pnawn. A wedyn, da ni symud wedyn i gyfnod gwyliau mis Awst, wrth gwrs, pan ar y sil cyntaf mis Awst, sef y 7fed, mae'r un Oedfa am 3 o'r gloch yn y pnawn yn Capel y Methodistiaid, dan arweiniad Ifan a Catrin, a wedyn ar y sil canlynol wedyn 10 yn y bore fan hyn, ar y 40 sil canlynol ar yr 11 am 3 o'r gloch yn Capel yr Methodistiaid eto. Cynnan ar Rachel ar y sil y 40 a William Jeffs ar yr 11, ond wedyn ar yr 8 yn y 4 y sil ola y mis, dyn ni yn fan hyn am 10 yn y bore ag am 3 yn y pnawn yn yr Eglwys Methodistaidd. Felly 2 Oedfa o dan ofal Sian Meinir, a oherwydd y drefn undebol sydd wedi bod a sydd dal yn bodoli ymhlith yr eglwysi eraill hefyd, mae yna wahoddiad eglwysi eraill ymuno ni ar gyfer sil ola mis, felly fyddwn ni falch cael cwmni rhai o eglwysi eraill ato ni am 10 yn y bore ag am 3 yn y pnawn ar y sil ola. Ac wrth gwrs mae yna oedfawn undebol yn parhau yn yr eglwysi eraill yn ystod mis Awst hefyd, felly mae yna ddewis oedfa bore neu oedfa hwyr, felly gallwch chi gael 2 oedfa os ydych chi isio. Yn ystod mis Awst, mae'r dewis yna i bawb yn ychydig fel maen nhw eisiau. Felly dyna ni, wedyn hwnna mynd â ni wedyn tan diwedd mis Medi, a i rwan trwy'r cyhoeddiadau o mis Medi tan mis Rhagfyr idych chi gael. Nawn ni adael o fanna, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi, a dyna fel fyddwn ni am y rei wythnosau nesaf. Diolch yn fawr i ti, Eilir, am cyhoeddiadau. Dwi eisiau ychwanegu 2 beth. Da ni eisiau croesawu bychan yma. Be di enw hwn, Mali a Maxen? Tommy be i gyd di enw fo? Tommy Pris Ellis ydi hwn. Brawd bach Mali a Maxen y Loti. Fel ei enni. Di llun dweitha? Nos Lyn a dod i'r byd. A da ni'n llong gyfarch y teulu i gyd. Beth a John, Mali, Maxen Loti a Gethin a Jill. A hwn ydy'r 10fed wyr yn yr olyniaeth. Llong gyfarchiadau mawr i chi fel teulu. A dwi'n siŵr, dwi'n edrych ar Janet yma, os ydw wedi cael cyfle yn gyhoeddus, i'w llongyfarchu a Hywel oherwydd wyres fach newydd i fyny yma Chynlleth. Hannah, Sophia wedi ei geni yn ystod y misoedd dwytha yma, yn ferch i Estyn ac i Synnu. A mae tylwyth yna yn cynyddu yn raddol y fawr. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r 2 deulu. Da ni'n llawenhau efo chi yn y Cymru bach newydd yma sydd wedi cael ei geni ac yn dymuno bendis y nef arnyn nhw. Yr ail beth dwi eisiau cyfeirio ato fo di priodas gynhaliwyd ddoed yn yr hael faddon. A dyma pam da ni ddim wedi gweld Hywel Davies yn ystod y misoedd dwytha yma. Mae wedi bod yn canlyn a dyweddio a meithrin i berthynas gyda Mila. Ac o'na griw reit fawr o'i benesel i ddeud y gwir wedi bod draw yn y briodas, a mi oedd hi'n hyfryd cael cwmni Wyn a Nora yno yn y briodas, a dathlu yr uniad rhwng Hywel a Mila. Ac unwaith eto, da ni dymuno bob llawenydd a bendith a iechyd iddyn nhw nawr i'r dyfodol. Mae 2 ohonyn nhw am gyfnod yn mynd i fyw i Twickenham o bob man. A mae
fel gweithiwr plant a ieuenctid hefo 10 eglwys yn y fan honno. Ac un o'r pethau anodd mae rhywun yn gofod wneud fel gweinidog ydy sgwennu geirda i'r bobl. Mae ddech chi'n reference. Chos, am braf, gallu cadw Hywel y Mila yma yng Nghymru weithio yn y eglwysi Cymraeg. Dwi'n mynd i roi reference da iddo fo. Ond wrth gwrs, os da chi'n nabod Hywel, oedd rhaid rhoi geirda gloiw iddo fo. Bachgen ifanc, mae di rhannu ddonia hefo ni. Yn ystod y blynyddoedd dwythaf wrth iddyn nhw ail gysylltu efo'r Benesau. A bob enghraifft i'r ddau ohonyn nhw yn ystod y blynyddoedd sydd yn dod. A gobeithio rhyw ddydd y bydd o dychwelyd yma llawn profiad a dawn o'r profiadau mae wedi gael yn Lloegr. A dyna fo, a peth arall wrth gloi, mae'n nghyhoeddiadau fi'n hir bore yma. Na fo, maen nhw'n hwyl dydyn. Pob hwyl bawb fydd yn mynd i ffwrdd yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Dwi'n gweld athrawon yn amlacio'n llwyr bore yma. A'r pwysau wedi cael ei dynnu ar gychwyn y gwyliau haf sydd yn ymestyn ymlaen i orwel amser. Braf, de? A os da chi'n mynd i ffwrdd, mwynhewch, ymlaciwch, adnewyddwch, a dywch yn ôl wedyn i ni gael bwrw ati i fod yn bobl Iesu Grist yma Ebeneser. Rhaid ofna i ddim eich gweld chi ar ôl y Sul yma. Da ni am ddarllen sawl efo'n gilydd, sawl yn moli'r ddim sy'n achub. Detholiad ydy'r adnodau yma, o 146. Ac yn syth hyn mae'r sawl yn amlwg ni. Pam bod ni yma? Da ni wedi addoli Duw efo'n gilydd. Pam bod ni'n addoli Duw? Oherwydd i bod o'n wych a bendigedig a pherffaith a grymus. Felly dylch i ni ddarllen ddwy sleid. Halleluia! Mola arglwydd, meddwl ni o'r llun. Dwi'n mynd i holi arglwydd ar hyd bywyd. A chanu mawr i'n Duw tra da ni'n bodoli. Haid trystio rhai sydd teyrnasu. Dyn meidro sydd i'n gallu achub. Mae'r anadl yn mynd allan ohono ac mae'n mynd yn ôl i'r bryd. Ac diwrnod hwnnw mae holl polisiau yn bod i beren. Mae bob amser ac awyau yn rhoi cyfiawnder i'r rhai sy'n cael eu gwerthrymu a pwy i'r rhai yn ymwneud. Mae'r arglwydd yn goffwr carcharorion yn hir. Mae'r arglwydd yn rhoi golwg i bobl dall. Mae'r arglwydd yn gwneud i bawb sydd wedi golygu droso sefyll yn syth. Mae'r arglwydd yn cael rhai sy'n gwneud beth sy'n iawn. Mae'r arglwydd yn gofalu am benodwyr ac yn cynnal y plant am ddifad a'r gwedwon. Ond mae'n gwneud ei rhaid drwy golli ei ffordd. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu am byth, y Dduw di Seion a hyd y cenedlaethau. Halleluia. A mae'n dangos cymeriad Duw hefyd yn dydi. Gwleidyddion, oedd yn sôn am yn arwain ydi, ond peidiwch ag ymddiried yn yr ymodol ydyn nhw. Mae'n mynd ac yn dod, mae'n gadael y ddeiar yma, ond yna un da ni gallu dibynnu arno fo. A Duw sydd yn teyrnasu am byth. A dyma natur Duw yn dweud. Rhoi cyfiawnder, bwyd i'r newynog, gollwng carcharorion, golwg. Mae'r arglwydd yn gwneud i bawb sydd wedi plygu yn ei cwman sefyll yn syth. A mae Duw yn cyd-ymdeimlo'r rhai hynny sydd yn dlawd ac mewn angen, ac yn uniaethu efo'r rhai hynny sydd yn gwynebu anghyfiawnder yn y byd ni. A fe rhaid i ni gofio hynny. Drosodd a drosodd mae'r Beibl yn dweud. Dwi hefo'r llawd a bregus a trist a'r anghenus. Halleluia! Molwch yr arglwydd. Gawn ni gydweddio. Mor hyfryd ydy cael dod yma gyda'n gilydd ar fore Sul. Yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, sef
Iesu Grist anwyl fab a'n harglwydd ni. Nid i'n helpu ni yn ystod yr awr yma i dosod i yn ganolbwynt i'n meddwl am myfyrdod, ac i ni agor yn calonnau i ddysbryd glân di i ddod i'n plith. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw rhywun fy llais ac agor y drws fe ddof a swpera gydag ei farglwydd. Da ni fel deglwys yn agor y drws, da ni'n clywed curiad dy law hael. A da ni am i ti ddod i'n plith ni yn y mawl. Fel dy fod ti'n derbyn am pryder a bri. Yn dod yn ymwybodol o'n cariad ni ti ag ata ti dy hun oherwydd dy fod ti yn yn caru ni gymaint. Felly tyr di'r oedfa syml hon ac symud yn yn plith. Mwyn i foliant, nid yn unig gronni yn yn calonna, ond cael ei arllwys allan o'n cega wrth i ni feddwl am dy fawredd ac am dy ras yn Iesu Grist. Bendithia eglwys Gristnogol ledled y byd y Sul yma. Bendithia dy dystion yma yng Nghymru ar y bore newydd hwn. Dyro newydd gan yn calonnau i'r gwaredwr, wrth i ni sylweddoli mae ynddo ef yma ystyr, a chadwedigaeth a maddeiant, a gobaith na fydd byth yn darfod. Tyrd arglwydd, tyrd i'n plith, a hynny yn enw Iesu Grist. Amen. Hyfryd. Reit. Da ni am gweddio hefo'n gilydd. Dyna, da ni am ganu hefo'n gilydd. A wedyn gweddio. Mola ddew bennaeth can yr un testyn. A'r cwbl yno molau enw sanctaidd ef. Sigedig, mae siŵr ar Salm 103, neu bendithia'r arglwydd a'r cwbl sydd yno ei enw sanctaidd ef. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd. Da ni am weddio hefo'n gilydd
Da chi'n gallu meddwl am rhywbeth dylen ni weddio amdano fo? Neu amdanyn nhw? Os da chi yn meddwl am rhywbeth, gewch chi weiddi allan? Hywel am Ila. Eisteddfod genedlaethol ar ôl hir am aros ac yn byw gyfeithio y genedl. Diolch Malcolm, Eisteddfod Tregaron. Mae yna gytundeb wedi wneud os yma'n does rhwng Wcráin a Rwsia ynglyn â'r grawn. Mae'n mor bwysig bod y grawn yna yn gadael Wcráin. Mae yna filiynau o bobl yn ei lle i dynnu arno fo a neud yn marw newydd. Diolch Iwan. Mali? Diolch am Tommy Pris. Wrth gwrs, na ni'n neud hynny. Hen daid fy ngwraig oedd yn labrwr yn Llanrwst, oedd Twm Pirs. A mae Pirs a Pris a Price a Pierce i gyd yn ffurfiau'r a Pris yn ddyn. Dwi'n licio'r gair yr enw Tommy Pris. Dyfri. Unrhyw beth arall? Gymaint dwi'n gwybod. Dewch chi ni'n blygu pen. Na ni gael ychydig o dawelwch ar y dechrau. Os oes un ohona chi'n teimlo fel dweud gair o weddi, mae yna groeso i chi wneud hynny yn ystod y distawrwydd ar y cychwyn. Gawn ni gydweddio. Diolch Arglwydd am gyfle i roi yn bywyd a'n byd a'n cenedl yng nghyd-destun y newyddion da yn yr Arglwydd Iesu. Oherwydd wrth wneud hynny, da ni'n cael siap ar y cwbl. A'r bwrpas yn bodolaeth fel unigolion, fel eglwys, fel cenedl y Cymru, ac fel rhan o batrymwaith cyfoethog y ddynoliaeth yr wyt ti wedi ei chreu o fewn i'r greadigaeth enfawr ei hun.
Da ni dod i daddoli di gyda'n gilydd ac i fyfyrio'n arbennig ar yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd wrth i ni fyfyrio arno fo yn arbennig, da ni'n dysgu amdana ti, am dy natur, am dy fwriad, am dy gynllun ar yn cyfer ni. Dysgu am waith dy deyrnas di sydd yn wahanol i waith a phwyslais teyrnasoedd y byd yma. Dy deyrnas sydd yn llawn goleuni a iachawdwriaeth, a gobaith, a maddeuant. Dy deyrnas sydd yn llawn tangnefedd a llawenydd, a charedigrwydd a heilioni. A pan da ni'n cymharu dy deyrnas di hefo'r hyn da ni'n gweld yn y byd, da ni'n sylweddoli pa mor fawr ydy'r angen amdana ti dy hun a'r newyddion da. Oherwydd, wrth i'r ysbryd yn cymell ni i weddio, mae yna ddarlunia a sefyllfaoedd yn dod i'n meddyliau ni. A da ni'n meddwl am sefyllfa cenedl y Cymru, ac yn gweddio am fendith ar yr wyl yr Eisteddfod yn Tregaron yr wythnos nesaf. Y bydd y digwyddiadau'n ddigwyddiadau dyrchafol wrth i ni ddathlu yn nodweddion a'n traddodiad a'n hanes unigryw fel Cymru. Ac y bydd presenoldeb dy bobl di arglwydd yn amlwg yn yr Eisteddfod, yn dod â gras a chariad a chyfiawnder i fod yn rhan o'r dathliad hwnnw. Wrth i ni weld blaenoriaethau dy deyrnas di, da ni yn sylweddoli'r angen sydd yn y byd, fel yn Ukraine, a'r difa sydd wedi bod ar wenydd ac ar rawn sydd wedi cael ei gasglu. A da ni diolch am y cytundeb sydd wedi bod yn y fan honno yn ystod yr wythnos diwetha, sydd wedi bod yn lewyrch oleuni. Da ni'n gweddio bydd yr gwahanol garfannau yn cadw at y cytundeb arglwydd. Oherwydd mae yna wledydd ar ei cythlwn yn y byd ni, oherwydd diffyg grawn o Ukraine. A da ni'n gweddio bydd yr bwyd hwnnw'n cyrraedd yr rhai sydd yn anghennus ac yn lliniaru rhyw gymaint ar yr angen a'r newyn. Da ni'n gweddio am heddwch yn y fan honno. Dy heddwch di arglwydd oherwydd heddwch ydy un o nodweddion dy deyrnas di a thangnefedd. Rhoddoedd thineb i arweinyddion Rwsia a'r arweinyddion militaraidd, a'r rhai hynny sydd yn mateb yn Ukraine a'r cenhedloedd unedig, i drafod ac i ddod ar gwrthdaro erchyll hwnnw i ben. Ac wrth edrych ar dy deyrnas di arglwydd, da ni sylweddoli fel oedd Arfon yn dweud, ond bod ni'n rhan o dy deulu di. A da ni dathlu y teuluoedd sydd yn rhan o'n bywyd ni fel eglwys. Ac yn diolch fel oedd Mali am i ni wneud am yr un bach sydd wedi bod yn dod yn rhan o deulu yr Elisis a hefyd teulu Ebenezer. Da ni diolch o galon i ti, Dad, am twmi Prys, ac yn gofyn am dyfendith ar y teulu i gyd, a'r mam a dad wrth i Tommy dyfu. Bydd o'n cael iechyd a nerth, ac bydd o fel y plant eraill yn cael clywed am dy gariad syfrdanol di. Cliw yn gweddia y bore yma, gweddi gyhoeddus hon, ac hefyd gweddia tawel a threifat yn calonnau, oherwydd yn bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. A dysgodd i weddio gan ddweud, ein taw yn y nefoedd.
Hapus wy fi am fod Iesu'n yn ef. Heddiw fy ngharu, fy ngheidwad i'w ef. Dewch i ni ganu efo Cefi. Da ni am mynd i edrych yn fras ar lyfr Habacuc, un o'r proffwydi bach, 12 proffwyd llai ar ddiwedd yr Hen Testament, a da ni ddim yn troi yn aml iawn. Ac yn y gyfres, da ni'n edrych ar 4 o'r proffwydi bach. Ac un peth am y proffwydi ydy bod nhw'n aml yn mynd â ni i le anghyffyrddus. Cos maen nhw'n hi hefo Duw. O, da ni'n reit efo Duw, ydw. Ond mae proffwydi'n aml iawn yn deud pethau mawr wrth Dduw, yn cwyno am Dduw, ac yn cwyno bod Dduw yn gwneud pethau dydyn nhw ddim yn credu sydd yn iawn iddo fo wneud. A mae Habacuc yn gwneud hyn. Mae pregethwyr yn gallu dweud, o, dwi'n mynd i anwybyddu y darna yma. Mae'n haws i mi beidio sôn amdanyn nhw. Ond da ni'n mynd i edrych ar un o'r pethau mae Habacuc yn credu sydd yn anghyffyrddus ynglyn â Duw. A gewch chi weld hynny yn y munud. Ond na i ddarllen darn o lyfr Habacuc. 3 pennod ydi o. Ar ôl chi'n mynd adre, ar ôl y gwasanaeth. Ac a cinio. Cyn i chi gael na. Chwiliwch am llyfr Habacuc. 3 pennod ydi o. I chi weld y llyfr ar ei hun. Oherwydd be ydi o ydi Habacuc yn gofyn 2 neu 3 cwestiwn i Dduw. Ac yna mae Duw yn ymateb iddo fo. A di Habacuc ddim bob amser yn licio'r ffordd mae Duw yn ymateb. Mae'n ddiddorol iawn. Ond na i ddarllen hwn i chi. Cwyn Habacuc. Yr oracl a dderfyniol Habacuc y Proffwyd mewn gweledigaeth. Am pa hyd arglwydd y gwyddaf am gymorth a tithau heb wrando, ac chefaf anat trais a thithau heb waredu. Pam y perin i edrych ar drygioni a gwneud
dyna ateb Duw i be oedd hwyn. A felly, dwi eisiau sôn wrthach chi am Habacuc, a jyst dau beth sydd yn codi yn y dair bennod. Mwyn i ni gael rhyw syniad o beth sydd yn y llyfr yma. Oedd Habacuc, meddan nhw, da ni'n gwybod fawr ddim am y proffwyd yma, oedd o'n proffwydo tua 600 cyn Crist. Ac un o'r proffwydi eraill yn yr un cyfnod oedd Jeremia. Mae yna ddwy ffynhonell i ystyr y gair Habacuc. Mae rhai pobl yn dweud i fod o'r gair Assyrieg sy'n golygu planhigyn neu lysiein, neu falle'n ar Hebraeg ydy yr un mwyaf amlwg, sef fod ystyr Habacuc ydy y maflyd codwm. Neu os da chi'n cofio dechrau S4C, reslo! Mae enw Habacuc oedd person oedd yn reslo. A falle bod hwnna yn gwneud mwy o synwyr na bod o'n air Assyriaidd oedd yn golygu cucumber neu rhywbeth, da chi'n gwybod? Di hwnna ddim yn enw mor ddasol ar Proffwyd, oedd hi. Chymru gyd i hwnna, oce? Dwi'n wedi gael o unrhyw ffynhonnell awdurdodol. Rwan ta, lot o'r proffwydi yn pwyntio bys at Dduw, oherwydd i bod nhw'n anhapus hefo Dduw. A da ni'n gyndyn iawn i fynd i'r cyfeiriad yma. Ond mae rhaid i bobl sydd yn cael eu herio gan, da chi'n bod yn newyddion da'r cyflwyniad am o Dduw yn Iesu Grist, sylweddoli nad oes na ddim byd o'i le cael amheuon a codi cwestiynau anodd a gofyn pam mae hyn yn digwydd. Oherwydd yn bod hi'n bwysig i ni weithio trwy y pethau yma. Oherwydd mae bob cyfnod yn dod â'i heriau gwahanol i bobl ffydd. A mae yna gwestiynau da ni'n gorfod delio hefo nhw yn y cyfnodau ni, sydd yn her, a bod ni'n gofyn i'r arglwydd yw, beth da ni fod i wneud hefo hyn? Pam bod hyn yn digwydd? Pam bod ti yn caniatáu hyn digwydd? Yn y mywyd i? Neu y mywyd dynoliaeth yn gyffredinol? Neu y mywyd yr eglwys ynddo? Y mywyd yr eglwys. A mae'r proffwydi'n aml yn fodlon gofyn y cwestiynau anodd. A beth sy'n peri dryswch i Habacuc yn y llyfr ydy bod o'n gweld anghysondeb rhwng i ddealltwriaeth o pwy ydy Duw a beth sy'n digwydd yn y byd. Bod Duw yn nerthol, yn rymus, yn gyfiawn, yn berffaith, ac eto oedd na ddrygioni a gwrthdaro a chasineb yn y gymdeithas. A mae'n gofyn i Duw, sut da ni'n cysoni y ddau beth yma? Rwan ta, y ddau beth fyddai'n cyfeirio atyn nhw ydy, y peth cyntaf, byddai rhyw fath o y maflyd codwm neu reslo hefo hwnnw fy hun, ydy cyfiawnder Duw, ac yna yn sydyn ar y diwedd, mae yna ddarn godidog ar y diwedd, mi fyddan ni'n sôn am sofraniaeth Duw. Peth cyntaf ydy cyfiawnder Duw. Felly, da ni am edrych ar y paragraff yma. Felly, mae Habacuc yn edrych ar y gymdeithas yma rhan ohoni, a mae'n gofyn y cwestiynau yma i Dduw. Bydd o'n net di o'n arglwydd am faint mwy rhaid i ni alw cyn i ti ddateb i. Dwi'n gweiddi, trais, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath rygioni fynd yn ei blaen? Does dim i weld o'r dinist y ddachrais, dim byd o'n ffrio a mwy o ystaro, a'r gyfraith wedi colli gryf, a does dim cyfiawnder byth. Pobl ddrwg yn bygwth pobl diniwed, a chyfiawnder wedi dwystio'n gam, wirgam. Dyna i gwyn i Dduw wrth weld beth sydd yn digwydd yn y gymdeithas. A da ni'n gweld yr union math o beth heddiw yn y cymdeithas ni. Da ni'n cael yn boddi gan newyddion, dydyn. Fedra ni wylio newyddion ar 5 channel trwy'r dydd os da ni isio. A'r rhan fwyaf ohono fo newyddion drwg ac anodd
am anghyfiawnder, am wrthdaro, am greulondeb rhwng pobl a'i gilydd. Da ni'n clywed heddiw am Wcrain, Afghanistan, mae'r sefyllfa'n embydus yn Afghanistan, tlodi embyd. Myanmar yn y fan honno, mae yna greulondeb mawr yn ystod yr wythnosau dwytha yma, a pobl yn cael eu dienyddio oherwydd bod nhw'n gredu, neu oherwydd bod nhw'n wahanol, neu oherwydd bod nhw'n leiafrif. Adroddiadau yn y newyddion am glodi plant yng Nghymru heddiw yma. Treian plant Cymru yn byw mewn clodi. Be di hynny? Pam bod treian plant yn cenedl ni yn hunan yn byw mewn clodi? A bod y gwyliau haf yn fwgan mawr i deuluoedd. Oherwydd nad ydy'r ysgolion yna i gynnal ac i roi trefn ac i hyd yn oed bwydo y plant. A da ni'n gofyn arglwydd, sut bod hyn yn digwydd? Pam bod hyn yn digwydd? A fedrwch chi feddwl am lot o bethau eraill cyffelyn heb i mi ymhelaethu. Rwan, ta mae yna gyfrola wedi sgwennu ar hyn. Maint yna. Felly mewn cwta 20 munud, dwi ddim yn mynd i wneud cyfiawnder a ymateb, ond dwi'n mynd i daflu'r rhai pethau ata chi. Fel egwyddorion, fel Cristnogion, sy'n yn helpu ni i ymdopi hefo'r anghyfiawnder a trais a dioddefaint sydd yn y byd ni. Peth cyntaf ydy, a di pawb ddim yn gyffyrddus efo hyn, amherffeithrwydd dynoliaeth. Amherffeithrwydd dynoliaeth. Ac fel Cristnogion, da ni'n credu bod yr amherffeithrwydd yn deillio o anifuddod a gwrthryfel dynoliaeth yn erbyn Duw. Mae'n cael ei ddarlunio yn Gardd Eden fod yr un drwg yn dweud wrth Addag Efa, peidiwch gwrando ar y Dduw, chwiabyddwch fel diwia eich hun. A mae'n sibrwd drwy'r canrifoedd, peidiwch â gwrando ar y Dduw. Peidiwch â gwrando ar Iesu Grist. Da chi fel diwia rwan. Da chi'n angen Duw ei hun. Byddwch chi'n iawn. Gwnewch yr hyn da chi yn meddwl sydd yn ddoeth. Gwnewch yr hyn da chi yn meddwl sydd yn gyfiawn. Am y dynoliaeth yn aml yn ymddwyn fel yna. Chwiabyddwch megis diwiau. Ni di'r diwiau. Ni sy'n penderfynu. A mae'r hyn da ni yn ei benderfynu yn gywir ac yn gyfiawn ac yn wirionedd. Ond be mae'r Beibl yn dysgu ni di? Na. Pobl amherffaith yda ni. A tyda ni ddim yn gallu gwneud pethau perffaith. Da ni wedi syrthio o goniant Duw. Da ni'n hunanol. Da ni'n drachwantus. Da ni'n fyfiol. Da ni'n gallu bod yn gas ac yn anymunol ac yn anystyriol. Oherwydd y pechod sydd yna ni. Yr amherffeithrwydd sylfaenol sydd yn ffordd o weithredu. Mae hynny wedi effeithio'r bob dim, gwleidyddiaeth, celfyddyd, cymdeithas, unigolion. Does na ddim byd yn berffaith yn cael ei gynnal ganddo ni. A da ni'n gorfod gwynebu a chydnabod hynny. Mae'n effeithio'r economi, mae'n effeithio'r dealltwriaeth o'r greadigaeth a gwyddoniaeth. Does na'm unrhyw beth da ni'n gallu wneud sydd yn berffaith. Ac felly o fewn i gymdeithas, da ni'n gweld rhyfel, da ni'n gweld anghyfiawnder, da ni'n gweld trachwant, da ni'n gweld newyn, da ni'n gweld salwch. A diolch yn stopio, mae'n parhau. Ganrif ar ôl canrif, mae pobl yn dweud, rhaid ni stopio lladd yn gilydd. A mae rhywun fel Putin yn dod dweud, na, da ni'n mynd i lan yn gilydd. Dwi isio tir i'w creu, fi bia hwnna yn hanesyddol. Drychwch yn ôl yn hanes Rwsia, ni bia i'w creu. Ac felly dwi'n mynd i ailfeddiannu fo. Ac yna mae yna bobl yn Myanmar sydd yn dweud, da ni'n licio pobl sydd yn wahanol, felly da ni'n cymryd teuluodd o'r neilltu. Maen nhw'n Gristnogion, neu dyn nhw mor un sect Islamaidd a ni. Ac felly da ni'n mynd i lladd nhw. A
A da ni'n dweud, na, di hyn i'm yn gweithio. Da ni wedi bod yn dweud hyn ys 1000, 2000 o flynyddoedd. Ond mae crac, mae personoliaeth pobl sydd yn cael y fath effaith niweidiol ar ein cymdeithas ni. A di Duw ddim yn gorfodi pobl i fyddhau iddo fo. Neu y cwbl fydda ni fysa rhyw fath o pedau caeth i'r criwr, neu robots. Da chi wedi gweld y robots maen nhw wedi bod yn greu yn ystod y 6 mis dwytha yma? Maen nhw'n frawychus o debyg i bobl. Maen nhw'n frawychus o debyg ynddo, efo'r AI yma. Dwi'n gwybod lle da ni'n mynd efo hynny. Di Duw ddim yn gorfodi ni i ddilyn i ganllawia. Eto, petasa dynoliaeth yn dilyn y 10 gorchymyn, mi fysa fo'n byd llawer gwell. Llawer gwell. Ond mae yna ragor i ddeud am hyn. Mae Habacuc yn dweud, Dduw, pam wyt ti'n caniatáu i hyn ddigwydd? Ac yn ail ran y benod gyntaf, mae Duw yn dweud, dyma dwi'n wedi gwneud efo fy pobl Israel. Darllenis i y darn. A be mae Duw yn dweud? Dwi'n mynd i ddod â celynion i lawr o'r gogledd, oherwydd bod ym mhobol i yn anifyr, a mae mhobol i yn mynd i gael eu cosbi gan y Babiloniaid, creulon a chas a brwnt yma. A dyna sut mae fy mhobol i yn mynd i gael eu disgyblu am ei anifyrdod i mi. Ac yna mae Habacuc yn dweud, os yma hynny'n bosib, wyt ti ddim da a pherffaith a glân. Ac yn fan yna mae'r adnod, ydw i't lanach dylygaid nag i gellu edrych ar y drwg. Dwi'n mynd derbyn dateb di o Dduw, medda Habacuc. Sut wyt ti'n gallu gwneud i hynny ddigwydd? Rwan ta, beth sy'n anodd hefo yr hyn da ni'n ei drafod y bora yma, ydy bod Duw, nid yn anodd, mae yna wirionedd. Mae Duw yn gyfiawn. Mae Duw yn berffaith. Ac yn ei olwg ef, mae bob drygioni yn wrthyn iddo fo ac yn wrthryfel yn ei erbyn. Ac yn heiddi cael ei gosbi. I ddeud y gwir, dydy drygioni ac amherffeithrwydd ddim yn gallu bodoli ym mhresenoldeb Duw oherwydd i fod o'n berffaith. Oedden ni'n arfer mynd ar bnawn dydd Sadwrn i siop chips yn Bangor Uchaf. Hefo desgil, ydw dwi mor hen, a 6 union, darn 6, mae rhywun yn ddigon hen i gofio, mynd â bwlan wag i'r siop chips, a darn 6, a gofyn, ni di lenwi hwn, llenwi fo, mynd â bwlan o chips adra. Ar wal y siop chips, mi oedd na ola glas oedd yn llewyrchu. A bob hyn a hyn, mi oedd yn mynd... Tro arall oedd yn... Ac wrth ddod at y gola glas, mi oedd na bry yn darfod. A dyna'r syniad sydd gen i ynglyn â perffeithrwydd Duw. Dydy amherffeithrwydd ddim yn gallu bodoli ym mhresenoldeb Duw heb gael ei ddifa. Mae yna enghreifftiau hyn yn y Beibl fel bod Duw byth yn dangos i wyneb yn ei ogoniant i bobl oherwydd fod o'n beryglus iddyn nhw. A dyna pam bod chi'n cael pethau rhyfedd fel y berth losg. Bod Duw yn ymddangos trwy bethau eraill ac nid yn ymddangos yn ei ogoniant, oherwydd fod ei ogoniant o yn beryglus i fyd amherffaith. A Moses yn Exodus 33 yn gofyn, gai weld wyneb Duw. A dyma Duw yn dweud, all neb weld yn wyneb i a byw. A mae Duw yn dweud fo fynd i'r hollt yn y graig. Da chi'n gyfarwydd ar hanes? A mae Moses yn yr hollt, a mae gogoniant Duw yn mynd heibio. A be mae'n dweud ydy bod o'n gweld cefn Duw a nid i wyneb. Oherwydd mae gogoniant a perffeithrwydd a godidygrwydd Duw
yn dinistrio yr amherffaith. Felly mae'n drygioni ananufuddod am pechod yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Felly be da ni fod i wneud? Ond tan yr Hen Testament o Duw yn delio yn uniongyrchol efo un sefyllfa efo'i bobl yn arbennig fel yn y fan yma. Ond oedd hynny ddim yn ateb y cwestiwn yn ei gyflawnder. Ond yn Iesu Grist mae o wedi gwneud hynny. Un waith ac am byth o'i ddigon i wisgo'r goron draen. Da chi'n cael y gwrthdaro ar trais ma'n yr Hen Testament, ond yn yr arglwydd Iesu Grist fe ddigwyddodd rhywbeth cwbl arbennig, oherwydd i fod o'n berffaith, oherwydd i fod o wedi mynd i'r groes yn wirfoddol, ac oherwydd fod o wedi atgyfodi. Ac ar y groes mae'r frwydr fawr derfynol yn digwydd. Rhwng galluoedd y tywyllwch, rhwng yr un drwg, rhwng marwolaeth a bywyd. A dyma'r Iesu, fel un oedd yn rhan o'r frwydr honno Mab Duw, yn cymryd y gosb am drygioni, cosb a llyd Duw arno fo ei hun, fel bod bob un sydd yn credu ynddo fo, cael maddeuant a'i olchi'n lan, a'i ystyried yn berffaith. Ac wedyn, da ni'n gallu sefyll ger bron Duw yn lan. Chi'n meddwl, y cwestiwn ydy, be mae Duw i fod i wneud hefo drygioni yn y byd? Ydy Duw i fod i wneud, dyna fo, di roch na di. Di roch bod rhain yn mwrdro a dinistrio a caniatau newyn ac yn dinistrio teuluoedd i gilydd. Yn y diwedd, dydy o, does dim arwydd o cad iddo fo. Di Duw methu gwneud hynny. Di Duw methu gwneud hynny oherwydd i fod o yn dduw cyfiawn. Ac ymhlith wrth hwn mae y syniad o greadigaeth newydd a teyrnas Dduw. Pan da ni'n credu'n Iesu, pan da ni'n dod yn rhan o'r teulu, da ni'n gweithredu egwyddorion y deyrnas. Da ni eisiau'r byd fod yn gyfiawn. Da ni eisiau Caerdydd a Chymru fod yn le rhagorol. Lle dos na ddim plant yn newynu. Lle nad ydi ymgeiswyr lloches yn cael eu camdrin. Oherwydd pobl dduw yda ni, a da ni am ddod â teyrnas dduw a'i egwyddorion i blith y gymdeithas da ni yn byw yn ddi. Ac felly yn yr Iesu mae yna bwyslais newydd yn dod. A mae Duw yn delio efo'r anghyfiawnder a'r drygioni drwy'r Iesu, drwy waith yr ysbryd yno ni a thrwom ni. O'n i'n dweud bod o'n fater anodd a chymleth. Mae'n lot mwy y gellid i ddweud, ond mae'r amser yn bryn. Cyfiawnder Duw. Mae Iesu di delio fo hynny. Yr ail beth ag yn fyrrach ydy reit ar ddiwedd llyfr Habacuc. Mae o'n sôn am sofraniaeth Duw. Hynny yw bod Duw yn llywodraethu. Da chi'n bod mae'n newid arweinyddion a prifweinidogion bob whip-stitch dydyn yng nghenhedloedd Cymru gan arbennig yn San Steffan ynde. Jyst yn newid nhw fel yna, diwn i'm i gondan yn ei gael un arall. Diwn i'm i gondan yn ei gael un arall. Ond sofraniaeth Duw ydy bod Duw bob amser yn llywodraethu mewn cyfiawnder, mewn cariad, mewn gras a mewn perffeithrwydd. Ac yn hanes y gread, does na ddim amser lle nad ydy Duw yn llywodraethu. A gwrandwch ar y geiriau hyfryd sydd yn cloi llyfr Habacuc. Ar y sleid nesaf. Medda Habacuc ar ôl cwyno, dwi'n mynd i ddisgwyl yn dawel i fydd trefeini ddod ar y bobl sy'n ymosod arna ni. A medda fo, pa mae'r goeden ffigis heb flodeuo, a grawnwyn heb dyfu'r yn unllan, a mae'r coed o lewydd wedi methu, a dim cnydau ar y caead teras. Pan does dim defaid yn y gorlan, na cychen yn y bydau, yn y beidu, trwy'r cwbl, byddai'n addo
be mae Habacuc yn dweud ydy, dwi ddim yn deall yn union beth sy'n digwydd yn y byd yma. Dwi ddim yn deall yn fanwl y gwrthdaro a'r trais, ond dwi'n ffyddiog fod Duw yn llywodraethu ar y greadigaeth yma. A dwi ddim yn dilyn Duw, dwi ddim yn ffyddlon i Dduw oherwydd y bendithion dwi'n gobeithio i cael. Ond oherwydd fod Duw yn y Dduw, a'i fod o'n llawn cariad a heilioni, yn ffyddlon ac yn ddibynadwy. Ac Beibl.net di hwn. Ond os newch chi edrych yn Beibl William Morgan a Beibl Cymraeg Newydd, fe sylwch yn dweud drwy'r cwbl y fama, y gair yn y ddau gyfeithiad arall ydy eto. Eto. A mae eto yn air mawr yn y Beibl, oherwydd mae'n digwydd mewn nifer o sefyllfaoedd. Does na'm digon o fwyd, bod y cnydau yn methu, does na'm anifeiliaid yn y teras neu lle bynnag oedden nhw, dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, oherwydd yr arglwydd yw yr arglwydd. Oherwydd mae'n Duw yw Duw. Eto, oedd Job yn defnyddio fo, a mae Job yn dweud, penod 13, pe lladdau e fe fi, sa Duw yn y lladd i, eto mi a obeithiaf yn ddo ef. Dwi ddim yn y busnes yma o gredu'n Iesu Grist fel mod i'n cael bywyd hawdd, a fel bod fi'n dod yn gyfoethog, a fel bod fi'n dod ymlaen yn fy ngyrfa, a fel y mod i'n llwyddiannus. Ond dwi'n caru Duw oherwydd i fod o'n yngharu fi. A dwi'n ffyddlon i Dduw, beth bynnag fydd yn digwydd yn y mywyd i, a dwi'n gwybod beth bynnag ddigwydd, a bydd Duw yn ffyddlon i mi. Y 3 dyn yn llyfr Daniel yn y ffwrn, dyma'r hyn ddwedwyd wrth y brenin, os yma wedi cael lluchio mewn i'r popdyn y fan yna. A dyma nhw'n deud wrth y brenin, os ydy'r Duw da ni'n ei addoli yn bodoli, bydd o'n gallu'n achub ni o'r ffwrnais dan ac o'ch gafael chi o frenin. Ond, hyd yn oed, os ydy o ddim yn gwneud hynny, s'dim gwahaniaeth, does gynnon ni ddim bwriad addoli eich diwia chi, na'r ddelw air da chi wedi codi. Gewch chi'n llosgi ni yn y ffwrn. A dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd beth bynnag sydd yn digwydd. A dyma mae Habacuc yn ei ddweud yn y fan yma, mae neges hyfryd ynddo. Mi oedd Habacuc yn addoli Duw, nid oherwydd unrhyw fanteision, nid oherwydd bod o'n deall be oedd yn digwydd, nid oherwydd bendithion, ond oherwydd mae Duw ydi o. A dyna beth mae Duw yn ei heiddi. Tyda ni ddim yn addoli Duw drwy'r arglwydd Iesu mwyn cael bywyd rhwydd, neu iechyd, neu arian, neu yrfa, neu fwyd ar y bwrdd. Da ni'n addoli Duw oherwydd mae fod i'n tad nefol sydd wedi'n creu, sydd wedi'n cynnal ni hyd yn hyn, sydd wedi'n hachub ni drwy wyrth ar rhyfeddod yr arglwydd Iesu. A dyma di ffyr. Dyma di ffyr. Dyma pam do'n ni'n dal ati yn yddiad dreng ysbrydol Cymru. Do'n ni ddim yn llwyddiannus. Mae'n cenhadaeth ni wan. Ond mae Duw yn dduw a mae o yn llywodraethu. Ffiliwch. A dyma'r brawddeg ola. Mi oedd yr Iesu yn berffaith. Mi gyflawnodd o ewyllus Duw yn llwyr. Eto, ni chafodd o fywyd rhwydd. Gafodd o'i erlyd, gafodd o'i chwipio, fe fydd arw ar y groes, ac eto fe gadwodd yn ffyddlon i'w dad. A dyma da ni'n weld yn Habacuc yn y fan yma, yn caru Duw oherwydd mae Duw ydi o. Mwyn i enw. Amen. A bore dydd Sul nesa, rhai o'na chi fydd yma, na ni edrych ar un arall. A dwi'n meddwl byddwn ni'n cloi drwy edrych ar Joel. Ac i ganu, da ni'n mynd i ganu yr emyn ola, cyd-uned trigolion y ddeiar i'r gyd, mewn sain glodfore i brynwr y byd, yr emyn ola. Amen.
Catrin. Diolch i Tudur. Diolch am y baned fydd yn digwydd yn syth wedyn. Diolch i chi am eich cwmni. Gan ni rannu y gras efo'n gilydd i gloi. Gras sy'n hadwy Iesu Grist, a chariad Dduw, a chydreithas yr ysbryd glân, a fywyd ac i'w, o'r awr hon, hyd beth. Amen. A diolch i'r Eian am y ffrwd byw.